Эки хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым, хүндүлүг чонум. Буян-кежик оштаан бо хүннүң амыр-мендизин айтырбышаан, Тыва Арат Республиканың тургусканындан бээр 100 чыл ою, Сүт-Хөл кожуунувустуң тургусканындан бээр 80 чыл ою мугур байырлалдар-биле база чаңчыл болган көдээ ажыл-ишчи чонувустуң, малчыннарывыстың бүдүн чылда кылган ажыл-ижин түңнээр, тергииннерниң тергииннерин алгап-мактаар, оларга хүндүткел көргүзер байырлалы Наадым-биле кожууннуң төлээлекчилер хуралының депутаттарының болгаш бодумнуң өмүнээмден силер бүгүде изиг байырын чедирерин чөпшээреп көрүңер. Республиканың кол судалы болган көдээ ишчилерниң чайның изиин, кыштың соогун тоовайн, дүн-хүн чокка ажылдап чоруур күш-ажылын бо хүн алгап-мактап, алдаржыдар, силерге ханы хүндүткел көргүзери, силер-биле чоргаарланыр, силерден үлегер-чижек алыры бистиң хүлээлгевис-тир. Сөөлгү чылдарда кожуунувустуң малдың баш саны көвүдеп, аныяк өскеннеривистиң сонуургалы улгадып, Тываның Чазааның талазындан боттуг деткимчелерни көргүзүп, губернатор төлевилелдери боттанып турары өөрүнчүг болуп турар. Төрээн Тывавыстың, кожуунувустуң социал-экономиктиг хөгжүлдезинге көдээ ажыл-агыйның сайзырадыр улуг үүлеге киирип чоруур күш-ажылыңарны бедии-биле үнелеп, силерге Наадым байырлалының бүдүүзүнде өөрүп четтиргенивисти илередип, ханы хүндүткел-биле мөгейип тур бис. Хүндүлүг чонум, хүндүлүг ажыл-иштиң маадырлары, силерниң чымыштыг ажыл-ижиңерге ам-даа хөй-хөй чайынналчак чедиишкиннерни күзеп, ал-бодуңарга узун назынны, каң кадыкты, өг-бүлеңерге, чоок улузуңарга өндүр бедик чаагай чолду күзеп тур мен. Наадым-биле, курай, курай, курай! Добрый день, уважаемые жители Республики Тыва! Поздравляю вас с национальным праздником животноводов Наадым. Животноводство испокон веков является неотъемлемой частью жизненного уклада нашего народа, благополучия и достатка Тувы. Наадым стал символом огромной признательности и чувства глубокого уважения ко всем животноводам и работникам сельского хозяйства республики. Именно они своим тяжёлым трудом обеспечивают благосостояние и процветание нашей земли. По традиции мы чествуем их, своих передовиков труда. Тывавыстың малчын чоннуң байырлалын дыка эки чараш уткуп байырлаалы. Дыңгылдайлап, хөөмейлеп, аян тудуп, девип-самнап, дээрже үндүр мактаалыңар. Шак ол чараш байырлалга келген чонну, чараш шыырак мөгелерни, аъттарны-даа, муңчу малчын, аныяк чаа малчыннарны мурнаан деп, шиитпирлеп, шаңнап мактаалы. Тыва Республиканың тургусканындан бээр 100 чыл ою база малчыннарның байырлалы Наадым таварыштыр Сүт-Хөл кожууннуң мурнундан оюн-тоглаалыг концертин эгелээр-дир бис. меңги баштыг тайга-сыннар аразында мээстерлиг эзим адаа турлагларда сарлык саган, иви малдаан Орлан-Шоваа, Тыва чуртум оглу-кызы малчыннар бис. Ажыг соокка, шуурган хатка чаңчыккан бол, ажыл-ишке хенче чаштан тадыккан бис. Одар-белчиир, күзей-чазаг солуп көжер, олут орбас, омак хөглүг малчыннар бис. Хорум даштыг, хараганныг ховуларга, хөлдүг хемниг, көктүг шыктыг шынааларга чылгы, теве, өшкү-хою тарай оттаар, чеди чүзүн малын малдаан малчыннар бис. хая йөрээп, чалбарып дооскаш, эргим авам акшайын куткаш сунарга, аас сүдүн эмген дег сергеп келир мен. Амданнанып ханмазын авамның шайын. Авамның амданныг шайын. Кечим улдуң шартык дээш, хензиг-даа артпас. Хемчээп тургаш, өглерге үлей сала бер. Чаагай йөрел ырылыг, чымчак хоюг шай. Чашкы шаамның сүзүнү авамның шайы. Авамның амданныг шайы. Согаш дашка сокташтың чемнеп чорааны, сорунзалыг хуулгазын чоктан чыгла шай. Ам-даа сактып келирим авамның шайын, аяр-ханныг ырладым авамның шайын. Авамның амданныг шайын. Авамның амданныг шайын. Чаяныпта черниң кырын чырык кылган, чадымны күскү даңга дошкап суйбаан, сыдымымны дергилепкеш, чылгым дозу, сылдыстыг-даа дүне када халды боор мен. Сыдымымны дергилепкеш, чылгым дозу, сылдыстыг-даа дүне када халды боор мен. Хөлевейин сыгыдымны хоюгнадыр, салгын-биле адан артып салыптар мен. Ытташакта сүрүң маандан малчыннарны, ыттарының эргизин доюлдурдум. Ытташакта сүрүң маандан малчыннарны, ыттарының эргизин доюлдурдум. чылгым хүндеттипкеш, эки дору мурнуу уткаш, амырап чер, эзежиге шыктырадыр четси көрме. Эки дору мурнуу уткаш, амырап чер, эзежиге шыктырадыр четси көрме. Шмалер ою, чели орна, черде туман арыйла бе. Улам Тыва дээрге төөгүзү байлак, ханы чоргаар.